Tere! Mul on hea meel teiega kohtuda ja ma loodan, et pärast seda poolt tundi on teil ka hea meel, et te kuulasite mind. Sest ega ma tegelikult ei tea, kui palju mul teile öelda on, aga võibolla teil on siiski hea kaasa mõelda minu mõtetega. Ehk siis püüan teile rääkida sellest, kuidas mina saan aru, missugused suunised me oleme ise endale seadnud läbi erinevate strateegiliste dokumentide kavandamise Eestis. Ja kuidas need võiksid siis õpetajat, koolijuhti ja õpilast edasi arendada. Ettekande pealkirjaks sai pandud, mida õppida eluks 22. sajandil, kui sissejuhatuses juba juttu oli, et võibolla oleks hea teada, mida õpetaja peab tegema, mida õppejõud peab tegema. Täna siis taustaks enda kohta ja mu ettekande ettevalmistamise kaas abiline Maarja Mäeots. Me mõlemad oleme pikka aega töötanud koolis õpetajana. Mina nüüd enam ei tööta õpetajana, aga töötan siis ülikoolis õppejõuna. Ning selle praktilise kogemuse najal, praegu siis õpetades üliõpilasi õpetajaks ja varem õpetades siis õpilasi õnnelikeks kodanikeks, oleme mõelnud üheskoos, kuidas süsteemselt õpilasi arendada. Ning kui nüüd mõelda, et millised on need oskused, teadmised ja hoiakud, mis vääriksid enam tähelepanu, siis võiks just mõelda sellistele ajatutele oskustele, teadmistele ja hoiakutele. Sellistele, mis võibolla olid aktuaalsed 100 aastat tagasi ja on ka 100 aasta pärast. Igal juhul mina oma õppetöös ükskõik kas koolis või ülikoolis olen hakanud aasta-aastalt järjest rohkem just neile tähelepanu pöörama. Eriti mõeldes sellele, et meie kaasaegne tehnika võimaldab täna väga kiiresti saada vastuseid nii-öelda faktiküsimustele. Ehk siis mitte faktiküsimustele keskenduda, millele vastused saame tehnika abil vähem kui sekundiga, vaid tõepoolest rohkem oskustele, hoiakutele ja mingitele pigem protseduurilistele teadmistele. Kui nüüd sissejuhatuseks, siis tahaks rääkida sellest, et miks ma valisin sellise teema. Ja võtsin Wikipediast lahti sellise lehe, et milline võiks olla inimese ennustatav elu iga. Mõni inimene võib kohe öelda 30%, umbes kolmandik inimestest arvab, et Wikipedias ei ole üldse usaldusväärne info. Mina olen järjest rohkem mõelnud selle loogika peale, et kui me üksteist ei usalda, no kust me siis teame, et me ise ennastki usaldada võime. Ja kui me nüüd mõtleme selle peale, et meie üks vajalik oskus on ju kriitiliselt analüüsida meid ümbritsevat ja kui me ütleme dogmaatiliselt, et Wikipedia ei kõlba kuhugi, siis oleme ilmselt teinud vea, võtnud ära võimaluse õppida kriitiliselt mõtlema. Ja kriitiliselt mõeldes mina olen jõudnud enda jaoks sellele seisukohale, et kui me tahame internetis olevat infot hinnata, siis ju me peame otsima sama küsimuse vastuseks erinevaid allikaid ja vaatama, kui need allikad ikkagi korduvad sama infot annavad, ju siis see info vastu on ikka õige. Teine mõte, mis mul sellega kogu aeg seostub, on see, et kui mõtleme jällegi Wikipedia konteksti, siis Wikipedia on nii eesti kui inglise keeles. Eestlasi on, kes räägivad, inimesi, kes räägivad eesti keelt, on maailmas umbes 1 miljoni jagu. Neid, kes räägivad inglise keelt, on Wikipedia andmetel umbes 1 miljardi jagu. Ehk siis umbes 1000 korda rohkem ja nii mina usun, et inglisekeelne Wikipedia võiks olla keskmiselt umbes 1000 korda usaldusväärsem kui eestikeelne. Ja seda selle tõttu, et nii suur selline
jagatud vastutus on nende materjalide arendamisel, et me teame, et jah, paljud inimesed lihtsalt kasutavad, vaatavad seda, aga osa võtab kätte ja kui viga näeb, siis tuleb ja aitab. Nii et seetõttu ma ei viskaks ühtegi infotükikest kohe nurka ilma kriitiliselt seda analüüsimata. Ja Wikipedias on sellel teemal tore info. Kõigepealt seal on üks selline number nagu 31. Mis te arvate, mis number see on? Kui me räägime inimese oodatavast elueast. Selline oli oodatav eluiga millalgi. Mis te arvate, millal viimati oli maailmas keskmine oodatav eluiga Wikipedia? Kiiremad, targemad võtavad nüüd kohe juba arvuti või telefoni lahti ja vaatavad ruttu järgi, eks ole. Nüüd peaks vastus käes olema juba. Ja keskajal, nii on veel mõni pakkumine. Sajand algus, soojem, ütlen ette ära. 20. sajandi algus, jah. Et 20. sajandi alguses oli maailma inimeste keskmine elu, oodatav elu iga sündimise hetkel umbes 31 aastat. Teine arv, 67,2 on see, mis on Wikipedia andmetel aastal 2010. See on see areng, mis on toimunud siis 100 aastaga. Me võime vaid oletada, kuhu järgmise 100 aastaga eluiga võiks liikuda, oodatav eluiga. Tõsi, tegelikult ta oli juba palju kõrgem kui 31 aristokraatide klassi seas 1000 aastat tagasi. Aga noh, see, mis praegu nüüd see teine graafik seal näitab, eks ole, see kollane maa on Aafrika maa, kus on siis, noh, see tõus võib olla kõige suurem olnud viimase sajandi jooksul, aga mis on siis seda keskmist eluiga all hoidnud. Ja eriti ka just oodatavat. Aga kui me vaatame seda punast joont seal, see punane joon näitabki nõnda nimetatud enam arenenud riikides olevat keskmist oodatavat eluiga. Ja seal see praegu viimasel hetkel jõuabki sinna juba üle 80 eluaasta. Ja need, kes täna sünnivad, võtavad vastu 86-aastaselt uue sajandi. See tähendab, meil on viimane hetk hakata mõtlema selle peale, mida me tegelikult neile õpetame. Mida me õpetame neile teadlikult ja alateadlikult. Mida me õpetame oma riigis tehtavate otsustega ning ise enda käitumisega. Viimane hetk ise õppida ümber, kui me tahame, et meie eeskuju võiks uut põlvkonda õpetada. Ja me võiksime mõelda ka rohkem sellele, et kui meie oleme selle punase joone peal ja kuskil on kollane joon, kus on näiteks õpilased Tansaaniast, siis võiksime mõelda selle peale, et mis on meie eesmärk ja roll vastutus siin maailmas. Ehk siis, kui meil on läinud hästi ja me oleme jõudnud sinna, kus meie oodatav eluiga sündimise hetkel on päris kõrge ja Aafrikasse nii ei ole, siis kuidas üheskoos edasi liikuda ja kuidas liikuda selle juurde, et meil on tõesti võimalik oma häid tehnoloogilisi lahendusi tõhusalt rakendada igal pool maailmas. Nüüd, mis oli siis ajatu varem, mis on praegu, mis on tulevikus, millised võiksid olla need oskused, teadmised, hoiakud, mis olid samamoodi olulised võib-olla 20. sajandi alguses või ka enne meie aja arvamist. Mulle tundub, et kui me räägime pädevuspõhisest lähenemisest ja räägime tavaliselt, et pädevuse või kompetentsi puhul me võime jagada selle süsteemselt. Mulle meeldib see süsteemsuse märksõna hästi ja ma kordan seda veel palju kordi täna. Süsteemselt läheneme pädevusele, siis lõhume selle tükkideks saame, et see koosneb enamasti kirjeldatult teadmistest, hoiakutest ja oskustest. Siis teadmiste hulk maailmas kasvab eksponentsiaalselt ja viimase 10 aastaga on ilmselt avastatud uut teadmist, kui nii võib öelda, maailmas juurde rohkem kui eelmise 1000 aastaga. Meil on
lootusetu kõike seda selgeks õppida, nii et me peame õppima kasutama mingeid oskusi selleks, et seda infot süstematiseerida, süsteemi märksõna taas, ning leida vajadusel üles. Ehk siis minu üleskutse kõigile õpetajatele ja õpilastele, kes tegelikult mõjutavad ju õpetajaid oma käitumisega, ka oma meetodeid, õpetamismeetodeid muutma, on see, et lubada legaalselt kõigis koolides maha kirjutamist nii palju, kui õpilased ise soovivad. Ja pigem mõelda sellele, et kuidas teha selliseid ülesandeid, kus õpilased tõepoolest õpiks seda infot kasutama niivõrd efektiivselt, et neil on sellest kasu millegi suurema ja tähtsama saavutamisel. Muutuste saavutamisel elus, millegi uue loomisel, mitte ainult kasutamisel. Ehk siis püüame liikuda loojate põlvkonna poole kasutajate juurest. Ja sama küsimus on nüüd tehnoloogia puhul. Kui eile oli televiisoris just mingi saade, kus külastati ühte Tallinna ülikooli ja küsiti üliõpilaste käest, et milleks te nutitelefoni kasutate. Ja küsiti, kui palju erinevaid rakendusid olete ise sinna alla laadinud ja kui paljud neist kasutate. No, enamasti oli vastus niimoodi 3-4. Ja need, mida kasutati, neid enamasti kasutati suhtlemiseks. No, number 1 oli Facebook, mõned veel, aga õppimiseks praktiliselt ei kasutatud seda seadet, mis tegelikult avab tohutud võimalused ka õppimiseks. Ehk siis väljakutse meile, kuidas me saaksime lihtsalt nii-öelda suhtlejatest, kasutajatest ka ise nüüd hakata looma midagi nende samade olemasolevate, meil taskus olevate seadete alusel abil. Ja pigem jõuan mina oma arutelust tavaliselt sinna, et olgu nende teadmistega nagu on, aga rohkem tuleb tähelepanu pöörata hoiakutele ja oskustele. Eriti just hoiakutele, alustades sellest, et me tahame maailma muuta, et me tahame seda kollast Aafrika joont ka aidata, mitte ainult ise ennast, mitte ainult enda klassi, enda kooli, mitte ainult Eesti riiki või Euroopa Liitu. Ja kui me oleme nii-öelda selle tahte endas üles leidnud, siis seatkem hästi selged eesmärgid, uskugem sellesse, et me ise suudame need eesmärgid ellu viia, et uskuda sellesse, et meie olemasolev tehnika ja tarkvara, kokku siis tehnoloogia, võimaldab neid eesmärke saavutada kiiremini, tõhusamalt, sügavamalt, ulatuslikumalt, nii et mõju oleks pikaajalisem. Ja leida see viis, et see tõesti meie eesmärk siis tehnoloogia abil teoks teha. Ja siin juures on siis kolmas minu jaoks hästi oluline märksõna julgus. Julgus proovida neid uusi asju, mida me võib-olla isegi juba usume, et nendest võiks kasu olla. Julgus eksida ja julgus uuesti püsti tõusta ja proovida teiste asja. Julgus teiste inimestega aktiivselt suhelda, et mitte ise kogu aeg jalgratast leiutada, et ühes koos rohkem erinevaid uusi tehnoloogia vahendeid läbi proovida ja leida endale nii-öelda kinnitust või teistele samamoodi, mis töötab, millal töötab, kellega töötab ja mis ei tööta. Täpselt sama oluline. Nüüd süsteemsusele mõeldes on alati hea, kui on midagi, mida aluseks võtta. Aluseks võtta siis enda eesmärkide seadmisel, nende eesmärkide poole liikumisel ja nende eesmärkide saavutatuse hindamisel.
Mina hea meelega markeeriksin lühidalt lihtsalt ära neli Eestis viimastel aastatel välja arendatud ja riiklikul tasemel kinnitatud strateegilist dokumenti või dokumentide gruppi, võiks ka nii öelda. Ehk siis sel aastal, kõigest mõned kuud tagasi, valitsuse poolt kinnitatud Eesti elukestva õppe strateegia, mõned aastat tagasi jõustunud kõigepealt koolieelse lasteasutuse, ehk siis KELA ja seejärel põhikooli ja gümnaasiumi, riiklikud õppekavad, õpetajate kutsestandardid, mis kinnitati eelmisel aastal, ning iste haridustehnoloogilised pädevused, mis on siis tõlgitud eesti keelde. Need on dokumendid, mis esimesel pilgul hirmutavad. Hirmutavad sellepärast, et inimesed pole harjunud mõtlema, et nendest võiks saada midagi kasu. Inimesed pigem ja praktiline näide, täna hommikul just koolitasin Eesti venekeelsete koolide õpperühma teemal, et kuidas ennast arendada ja eriti just IKT pädevuste valdkonnas. Ja küsisin, no, et mitu inimest on elukestva õppestrateegiat lugenud. Nendest 20 siis ühtegi ei olnud lugenud. Kui ma küsisin, et palju õpetajate kutsestandardid lugenud, siis need oli kas 2 või 3. Iste haridustehnoloogilise pädevusi nad olid selleks ajaks juba sellel kursuse käigus ise vaadanud, nii et seda enam küsida ei saanud. Ja inimesed pigem mulle tundubki mõtlevad, et need on mingid kantseliitlikud dokumentid. Eriti halb on see nimi standard, ma nõus. Aga tegelikult nad annavad süsteemse aluse. Nad on välja töötatud tarkade inimeste koostöös. Kutsestandardid minu pärast ise mul oli võimalus osaleda selles töörühmas. Eesti õpetajate liidu, Eesti haridustöötajate liidu, koolijuhtide ühenduse, lasteaednike liidu, Eesti eripedagoogide liidu, esindajate, Tallinna ja Tartu ülikooli esindajate, haridusteadusministeeriumi esindajate koostöös. Nendes dokumentides on tohutult palju väärtuslikku infot koos. On jõutud teatud konsensusele selles, mis on oluline. Me võiksime vähemalt enese analüüsi alusena kasutada neid mõtteid. Kui elukestva õppestrateegiat vaadata, siis üldeesmärgis on öeldud, et me peame looma kõigile inimestele nende vajadustele. Siit tuleb personaalsuse aspekt eriti välja. Kui me räägime personaalse õppimise toetamisest, ükskõik kas individuaalselt või rühmas, aga et me tahame aru saada, millist tuge on vaja konkreetsel õppijal, sõltumata vanusest, ühel aja hetkel, kas üksi või rühmas töötades, siis inimesi jääb väheks, et analüüsida põhjalikult nende tegevust ja toetada seda süsteemselt. Ja seepärast esimene mõte, mis tuleb kohe sellest elukestva õppestrateegiast, on see, et meil on vaja tehnoloogia abi. Arvutid, mis suudavad koguda meie kohta infot, me ei pea kartma liialt, targalt loomulikult, aga me ei pea liialt kartma seda, et arvutid koguvad meie kohta infot ja hakkavad seda meie vastu kasutama. See on võimalik, aga enamasti teeb ka Google meie kohta infot kogudes meie elu lihtsamaks. Me saame kiiremini leida meid vajaliku info. Ja teine võib-olla märksõna sealt samast üldeesmärgist, eneseteostus. Mitte teiste seatud eesmärkide saavutamine, mitte selle tegemine, mida keegi teine ütleb, et tuleb teha ja peab tegema, õppige selgeks, vaid ennast juhtiv õppija on see, keda me tahaksime rohkem näha ning kes kindlasti on 22. sajandi inimene. Elukestva õppestrateegias on välja toodud 5 strateegilist eesmärki ning mulle eriti sümpatiseerivad neist 2, mis konkreetselt viitavad sellele, et me peame mõtlema, kuidas tõhusamalt õppida ise ja õpetada kas või oma eeskujuga.
Üks viitab otseselt muutunud õpikäsitusele, kus on personaalsuse arvestamine, loovus, ettevõtlikkus, õpioskused eraldi välja toodud. Teine digipöördele, mis on ka selle nädala konverentsi põhiteema, et me õpiksime tulemuslikult ja otstarbekalt, eesmärgi päraselt, mitte igal pool digitehnoloogiaid kasutama. Kui me vaatame riiklike õppekavasid, siis mida õpetajad on sageli teinud, jah, vaadanud oma põhikooli või gümnaasiumi riikliku õppekava. Kuid tegelikult digipööre ja muutus haridustehnoloogiliste võimaluste otstarbekal kasutamisel peab kahtlemata algama juba enne koolitulekut, juba lasteaias. Ja seetõttu on ka see dokument hästi oluline. Üldeesmärk lapse mitmekülgne järjepidev areng kodu- ja lasteasutuse koostöös. Kooli minnes tahaks peatuda ja tuua välja eriti olulisena üldpädevused. Üldpädevused, mille arendamisel on väga hea võimalus tehnoloogia vahendite integreerimiseks, mida seal praegu veel kirjas ei ole, aga varsti tulemas on eraldi tehnoloogiapädevus. Ehk siis pädevus selleks, et kasutada ja ise edasi arendada, luua uusi tehnoloogiaid, innovatsiooni, just nimelt kasutajast loojaks. Õpetajate kutsestandardid on siis dokumentid, mis suunavad nii algajad kui kogenud õpetajat mõtlema süsteemselt oma erinevatele oskustele, kuidas osatakse õppetööd kavandada, õpikeskkonda kujundada, seal hulgas kasutades siis tehnoloogilisi vahendeid, õppetööd läbi viima, seal hulgas kogudes jooksvalt tagasisidet, infot enda õpetamise kohta ja õpilaste õppimise kohta. Kui paljud siinsetest inimestest on vaadanud videot enda õpetamisest? Hästi vähesed käed tõusevad tegelikult, aga siiski üks kümmekond saali peale. Meid on siin umbes 65. Et soovitus, tehke see järgmine nädal ära. Tänapäeva nuti, telefonid ja tahvelarvutid võimaldavad ju maru lihtsalt panna selle nurka salvestama. Ja hästi väärtuslik analüüsimaterjal. Ja siit tulebki siis mõte, eks ole välja, refleksioon ja professionaalne enesearendamine on üks nendest kuuest kõigilt õpetajatelt kutsestandardi järgi oodatavast tegevusest, millel ei ole, mulle tundub, praegu alati piisavalt tähelepanu pööratud. Võib-olla ei ole aega olnud, aga eks tuleb siis ümber vaadata, millele kui palju kulutada. Ja teine, mille ma märkisin nendest kuuest õpetajategevusest ära, arendusloome ja teadustegevus. Õpetajast peaks rohkem saama uuriv õpetaja. Et me lihtsalt ei tee, vaid me teame täpselt ja uurime ja suudame teistele tõestada, selgitada, miks me teeme nii või teisiti, miks me kasutame uusi meetodeid või miks me ei kasuta neid. Ja jõuame siis iste haridustehnoloogia pädevuste juurde, mis on siis eraldi õppijatele, õpetajatele ja ka juhtidele. Ning õpilaste pädevused, mis seal kirjas on, ma usun, et olid sama olulised kui täna ka 20. sajandi alguses ning on ka 22. sajandi alguses. Loovus ja innovaatilisus, et midagi uut luua, kommunikatsioon ja koostöö, üksi tehes on raskem, juba kiviajal õpiti koostööd tegema, uuringud ja infokirja oskus, kriitiline mõtlemine, probleemide lahendamine ja otsuste tegemine, digitaalne kodalik, tehnoloogia toimimine ja põhimõtted. Tõsi, istepädevuste juures on nad kõik vaadeldud natukene, aga mitte liiga palju, tehnoloogia kasutamise kontekstis. Aga kui vaatame neid, siis sõltumata sellest, kas me räägime tehnoloogiast või mitte, on need asjakohased.
See tähendab, et me olemegi praegu selles pöördepunktis, kus me ei peaks enam eristama tehnoloogiaga seonduvaid pädevusi ja muid, sest kõik nad ongi kokku kasvanud. Ja kokkuvõttes kutsun ma üles kõiki mõtlema, et mis on just sinu, mis on minu kõige olulisem eesmärk, mida ma tahan järgmisel nädalal või järgmise aastaga saavutada. Ning seejärel kinnitada endale, kas ma ikka usun sellesse eesmärki, kas ma usun, et tehnoloogia aitab seda eesmärki saavutada. Ja siis soovin teile kõiki julgust proovida, avastada, kuidas see eesmärk tegelikult siis tehnoloogia abil saavutada, kuidas paremini saavutada ja jagada siis oma kogemusi teistega. Aitäh teile, aitäh minu töörühma inimestele Tartu Ülikoolist ja edu katsetamisel. Meil on võimalus esitada küsimusi. Et kui te nüüd annate käega märku, siis me hea meelega tuleme oma mikrofoniga teie juurde. Mikrofon on selleks, et veebivaatajad ka kuuleksid teie küsimused ja tõlgid samuti. Üks. Tegelikult ma saan kasutada oma mikrofoni. Kas nii-öelda õpetajatele uued väljakutsed, kas need on nii-öelda soovituslikud või nad kunagi saavad ka näiteks reaalselt vajaduseks või nii-öelda riiklikuks vajaduseks siis mingisuguse seadusega? Ma tahaks väga loota, et meil ei teki vajadust kohustada õpetajaid näiteks tehnoloogiat kasutama. Tahaks väga loota, et õpetajad kõik ise leiavad tee tehnoloogia kasutamise juurde ja et õpilased, meie uus põlvkond, aitavad õpetajal seda teed kiiremini leida. Praegu ei kutsestandard, ei elukestva õppestrateegia ega iste pädevused ole mingit moodi kohustavad õpetajate jaoks. See on materjal, mis on võimalusi loov. Riiklikud õppekavad on teatud mõttes kohustavad, aga kui me vaatame, siis nendes on sees kindlasti see paindlikkus valida erinevaid meetodeid, kas tehnoloogiaga või ilma, nii et see on õpetaja valik. Vabandust, selgitan enda küsimust, et siin on ajakirjanduses üks selline lause olnud, et muutused hariduses on umbes nagu surnua ja ümberkolimine. Et need, kes seal sees on, ei taha seda. Ja ma vabandust nüüd lähen natuke isiklikuks. Ma just hetkel, kuna ma töötan muusikakoolis ja selles süsteemis ja just hetkel teen sellist muusikakoolide õpetajate nagu uurimust oma magistritööks ja just selle samal teemal, selle enesearenduse teemal ja tegelikult praktika näitab, et näiteks muusikakoolides on hästi palju nii-öelda väljalangevaid õpilasi ja see selline enesetäiendamise tahe puudub täiesti üleüldse. Jah, ma olen nõus, et me ei saa veel praegu hõisata ja ütelda, et kõik meie inimesed. Siin ei pea isegi õpetajatest ainult rääkima. Ma arvan, et see on ühiskonnas laiemalt küsimus, et kui palju soovitakse ennast arendada. Aga ma usun, ma olen jälle selline optimist, et ma usun, et kui praegu on ka see 10-20% entusiaste, kes näitavad teed, on teatud mõttes pioneerid, et siis tasapisi see töö kannab vilja ja tekib selline kriitiline mass inimesi, kes hakkavad näitama, et see asi tõepoolest töötab. Ja siin on minul on veel üks selline usk sellesse koostöö mõttes just, et me eelmine aasta Tartu Ülikooliga asutasime koostöös koolidega Tartu Ülikooli innovatsioonikoolide võrgustiku, kuhu kuulub praegu 23 innovatsioonikooli, 34 innovatsioonisõpra. Ja ma näen nende koolide inimestes seda tahet midagi muuta. Ehk siis ma usun, et tegelikult on olemas see
kriitiline mass juba, kellega hakata nüüd seda pööret nii-öelda püsivaks liikumiseks muutma, et mitte üks kord ei pöörata ja teine kord vajutakse tagasi, vaid et hakkabki ratas veerema. Just, aga me veel ei tea. Ja nüüd ongi see küsimus, et miks on minu arvates ka oluline väljakutse koolidele ülikoolidele, ongi see, et ülikoolid koolid oma praktilise ja teoreetilise kogemuse paneksid koos kokku ja pööraksid tähelepanu just nimelt sellisele praktilise väljundiga uuringutele, mis veenavad neid, kes nii-öelda entusiasmi pealt lihtsalt kaasa ei tule. Et kui ikkagi on väga selgelt näidatud, et see töötab ja see ei tööta, et see inimene, kes nüüd võtab õpilastelt ära selle tõhusama õppimise võimaluse, siis see on juba väga karm, kui mõni õpetaja selle peale ütleb, et ei, mina ei usu seda õpetajate ja ülikoolide koostöös tehtud teadustööd ning õpetan ikka vanaviisi, mis sest, et õpilased kannatavad. Tahaks näha. Meil on just nimelt üks kiire küsimuse võimalus veel. Tahaks ütelda paar lauset selle lause kohta. Lubada maha kirjutamist nii palju kui võimalik. Mina oleks nõus maha kirjutamisega, mis ei ole akadeemiline petturlus. Ja seetõttu ma arvan, peab seal olema lisaks, mis ei ole akadeemiline petturlus. Sest õpetajana tajun ma seda, et õpilane, kui mina ütlen, et võid maha kirjutada, siis see tähendab sageli seda, et ta esitab mulle sõbra töö. Et ma olen arvamusel, et ka teie mõtlete selle juures siiski maha kirjutamist seda, et ta kasutab kirjandust, kasutab internetis teadmisi, aga mitte ei kasuta akadeemilist petturlust. Absoluutselt nõus. Nii et ma arvan, et edaspidi võiks sinna lisada ja ei kasuta akadeemilist petturlust. Jah,